Eleole malosi Ale anganga Ole atua Eleo fita fita Eleole malosi Ale anganga Ole atua Ote malaya Watato manu malo le nei tai au amene watato mafaya le malulu watato mafaya le timu ona le faa malo si mai o le anganga pa ia o le atua ele tu lafo ina I tato o le atua o le pese o le ausu atu le au fai pese. He will never leave and he will never forsake us. In Jesus' name, amen.
atua le nei taia o le tupu o tupu o le alii o alii. Famele tose salamo mata upe fast fulu male fitu nei nale tala atavita ia tato bebese atu ile atua o le lalolangi uma. And it calls us to sing of his praises. Watatu o mai o le ainga e tasi. Ile folanga na whae ia apara amo. Ile maliu fo o Yesu ke riso le watatu o mai e le ainga e tasi. Tato te si ile vi inga. Si ile whawhetai e pese atua I lava lau pese. Mo le atua ile nei tai au. O le atua fo I elena o ilunga le langi o lo nofo ai lona nofo alii. A o le atua ua nofo tupu o ia. I tonu o tātou loto le nei tā o Emanuelu o lo o iai o ia le mea nei a mu ia tātou o tātou tapua I le atua o le alii o alii ma le tupu o tupu ia wha manu ia le atua I lo tapua inga le nei tā le swafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Tau ile o malepo no fotupu Yehova no wani lo atua lo famaoni e pesepe Io ulunga No alo faole mala mala amalea Ilo unei anganga Io baua No atua ngava
le tu e no fotupu. Hallelujah. Vai petula e mai lunga ni tai au. Sau ne tu na tu lo vi inga lo tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. I've taken my yes. I've taken my in a tire. Mato tu yo lumba in a tire. Mato tu natural be inga. Why pati a tomato limba yet oi. Mato te be pese yet oi. Mato te alalanga yet oi. Hallelujah. Ya malie upo mato ngutu ila ufonga. Ya malie manat matungo mato loto yo ufonga lo mato watua. Tunatu fenga taulanga la ufana ule neitaya o yo au. Pamanuia fenga vi inga la ufana. O mayo tangata le neitaya o. Mato mai male loto fia. Mato mai male nganga vaftai. Mato tunatu yat oilo mato tamai. While I say to some oil o mato watua. Mato te vi ia oe. Ole tu e vi ia. Leo so e ole la se yo le nongo toifo. Vi ia oe ole tu upper ambo. Le tu o Isako le tu o Jakopo. Ole tamai mai le vavau. E o le fa vavau oe lo mato watua. Oe lava ole tu e no futupu oe. Hallelujah. Ya malie upo mato ngutu yo fonga le nitaya. Hallelujah. Shia tu e mato lima yat oe. Mato te vi ia oe lo mato watua. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Famay upol fa shalambo ya mali upol ngutu yo fonga. Ya mali mana na tungo loto. Hallelujah. Ya fayo shembe mali ile atua. Lau vi ingale na itaya. Lau tapua ingale na itaya. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. With my hands. Yes. Yes, Lord. And my mouth filled with praise. Yes. Jesus. With my heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. With my hands lifted
Osia tulau taulanga ilo otua le nei taia. Yes. Mato te vi ia oe. Ele loto le whawhitai. Ele loto le whamanua tuia oe. O me le lei o me sili wai saunia mo I mato. Hallelujah. Mato te vi ia oe wai le lei oe. O le tua e whaamaoni au folfolanga mo tangata. O lo fatu noa mo I mato. Hallelujah. Yes. Mato te vi ia oe. Yes, Lord. Yes, Lord. Aftaya tuailo wotu. Yes. Yes, Lord. You are so wonderful. You are so wonderful. Elelei oe. Yes, Lord. Yes, Lord. We worship you. We worship you. Mato te fai taulanga I lo lele. Mato te fai vi inga I lo matango fie. Mato te me pese I lo whamaoni. Wai lele oe. Lei se tu sama oe lo mato atua. Le tua soifua oe. Le tua le liu ana nafio le soe o le whaava. Le tupu oe. Le li o li I. Mato te vi ia oe. Mato te vi ia oe. Yes. Yes, Lord. You are so wonderful. You are so wonderful. Daddy, vi ia oe. Daddy, vi ia oe. Mai fai salamo awane ingalo se me tasiona be alofa. Kau siano awane ingalo se me tasiona be alofa. Te fa manuo tuai. Te fai taulanga tuai lo tua le nei taia. Le tuai fa malia ino tato mana oi bele lei. Le tuai fa filoa I. Whamali le ngā lalo tatuanganga. O le ne whamalolo ino maitinga. Hallelujah. Le whamangalo ino toto wabioleanga. Le fafou ino lo tato malo sipe o le aeto.
Yes. Yes. Fai taulanga tua ilo watua. Lona lo fatu noa mo tata. Na ya sui tulanga ya ita ua. Yes. No foto ilumolo watua maefaftai atu. Yes. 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 You are so wonderful. Yes, Lealiifano Vaa. Yes, ya veo se mea sua malie ya ta ua vi ingolo tatu watua. Yes, yes, Lord. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Yes, Lord. Oh, bless you. Bless you. Yes. Yes, Lord. Oh, Chavi, ia oi. Mato Chavi, ia oi. Mato loto e whaafitai. Yes, Lord. I will bless thee, O Lord. Yes, Jesus. With the heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. Open your eyes. Yes, Lord. Yes. Mato Chavi ia oi. Mato Chavi ia oi. Le tue pa ia. Le tue mamalu oi. Yes, Lord. Le tue le aise tu sama oi. Le tue me le vavaue o le fava.
Hallelujah. Le mua le muli oi. Le alefa ma le omega le amatanga ma le ngata. Le vi ia oi Father. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise, Lord. We give you praise, Lord. Hallelujah. Before you to love of Tyler or two in the tire. Yes. After you love two oil to a paia. Le tu ele se tu sama oil. Hallelujah. Le tupo. Le ali. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Foi foto ilo watu me faya tu e pa ia oe. Hallelujah. Tumule langi malelo langi lo mamalo. Hallelujah. Wale ise tu sama oe lo matu otua. Wale tu e vi ia falva. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Faya chulo watua epa ia oi. Yes. Hallelujah.
sayang tu epa ia. Yes, Lord. Faya tu Yehova ele ise tu sama oi. Yes. Ebe tu lai me lene te yai. Hallelujah. Sia tu yo lima. Vai faya tu le tua. Hallelujah. Yes. Fa fa tu lo fa tai le tu le ne tai. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Hayatulo watua epa ia oi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Patimo Yesu. Sau longa patimo lo watua le netaya. Give a clap offering for Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. Ya mali le patio lima le tu le netaya. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Moni lava la ise tu sama oil o mato tua. Oil le tu soi fu oil na nafia le soi o lava le fava. O le mo le muli. Hallelujah. Ya vi ia oil fava fava taile le taiao. Le ya so fo we fo ine fo popolo la to soi fu o mo mato wola. Au le aso fai u fo ilo mato fo la ngale nei masina. Ole vi inga fo ila wa feel wana le se noe. Hallelujah. Hallelujah.
Mātou te lea o lia nei aso le manuia. Whaftaila wala whatu noa. Mo I mātou o lau whanau. Whaftaila wha malolonga. Hallelujah. Iso se tasi. Oi maota malaoa. Ia ayo maota ngase. So se taso mai mo mai. So se taso yo tono le nei fale. Whaftaila wha malolonga I le suafo Yesu. Hallelujah. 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 Oi yo varafa oi o le tua wha malolonga. Hallelujah. Whaftaile paiato lau wha malolonga. So se tasi o mafatia le nei taia. Ia vi ia oe toi fatula ina. Hallelujah. Mai le ngase ngaso whenga iai. Ile malolo ina mai ati oe lo matu tuma. Whaftaile wha malolonga I o matu matua. Le lo le ekalesia. Ia ati oe lo vi inga e whaavavau. Tunatu le aso yo ao. Tato malawa fio e manu iai. Tunatu lau upu fola le nei tai ao mo I mato. Fa ui lau au na tala lau upu mo I mato lo mato o tua. Tala le mato whaalongo. Ia mato whaalongo le poto. Fa ia mea I vi iai oe lo mato tuma. Whaftai tele Yesu mato te alo lofa I at oe. Fai ulu matou taulanga ala le pati atua matou lima le nei taia. O le matou vi inga. O le matou whaftai. I lau le lei ma lau matou ngofie. Au lau alofa silisili mo I matou. Daddy, we love you. In Jesus' name. Tato alang fatasi amen ne. Te ave seu pati mo Yesu. Hallelujah. Ia liu o tafa mai fatalo fai. Say hello. Thank you Jesus. I tell you lalo. Hallelujah. Ia na lala mai lalo. Have tight. Thank you Jesus. Ia viele tole nei tai au so fa mon malo Yesu Kristo. Fafila il tato ainga. Fafila il tato tamama tina dan mam. Ia le li ma lor so I fo manuia. Aftai mo alur talo mo I matou. Ia fafila I foi la ofenga luenga tofia le tu sunga I fafenga inga mo to faltua. Fafila I tua sina il tato ainga tamama tina matua ma lor so I fua. Ia le li ma lor folau. Lo il tato ainga. Te inga le kalesia sunga il fela tusima. To inam tia kono mo to faltua. Ia le nei tai au. Hawhila iso se tai son whantato mafuta. Ia le maloso I fo manuia. La usa malanga mai Samoa. Ati whai lera sunga to ina malanga mai Australia. I tulou suafar sunga ia kuso male. Faltua ia Asia. Tai le tua moa vanota au te mafuta. Ia ia le maloso I fo manuia. Malor fo lauso se tasi lava. Whantato mafuta le nei tai au. Whawhilo ia tulou sumai. Tato mafuta le nei tai au. Family tele le tu ela mafutanga le nei tai au. Afela ilunga upenga tfailangi. Ia le malor soifua. Malor folau malor foi alo fai le tua. Ia vi le tu le nei tai au. Sauni le nei tai au e fa fonga le upo le tua. Le la fonga ina la na ona sunga ya Pastoral Lealiifano Vaa. Male Central One. Aves pati mo Yesu mo tat failau ngal nei tai au. Ia le ali ia la tal tato pese wala watu tato anga sa talo tato pese eno to tu la ia le anga yatu le to senga fa mo popo to senga ia matota tapenanga walo tamaiti ia family tele le tuai anga sa sunga fa anga sa mal senga taitas ia le to lo fa fonga le taya la tunatu sunga fa fenga mal au mo sala to pese sa ni le fa fonga le pole tua family le tu na upun le taya so for Yesu amen.
feel down and feel like God has somehow forgotten that you are faced with circumstances you can't go through. And right now it seems like there's no way out. You're going under. But God's proven time and time again, He'll take care of you. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, hasn't He always come through for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, He'll do it again. God knows the things that you're going through. He knows how you're hurting. And you see, He knows just how your heart has been broken into. But He's the God of the sun, the stars, and the sea. And He is your Father. And He'll calm your storm, and He'll find a way. He'll fix things for you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now
He'll do it again. Yes, he'll do it. Oh, yes, he'll do it again. Matou langona ina lo malu le nei tai au. Au lo wha maoni lea. Ta mai aso uma o lo matou wola. Wale se upul ngangana. E mawhai o no matou wha leo. O matou sulai. Lo alofa. Fai pea moi matou. Mauale nei awanoa matou te whai tau langa ai. Ma matou vivi ai a te oe. Ao le awanoa foi ua matou mau e whaalongo ai lau a fionga paia. Ia whai le tangata o se tau langa, o se mea whai tau langa, ina ia vi ai oe. Ao se mea whai tau langa I lo au malos. Ia ualo fina ngalo le soifua ma le ola o tangata. Whamanuia le whaalongo lau whanau le nei tai au whamanuia lau me whai ngā luenga. Ia matai oe tu mau ia te oe. Foi leo le vi inga ia te oe Yesu. Tatou alanga whatasi amene. Ia toi whalapoa la ia o saupati e. Whaftai ai le au nanga le sunga le whaiwhiau ma leo whai pese le nei tai au. Tai pasta, whaftai lava, ia le ali. O te whaftaia le tua le nei tai au. No se awanoa whaaulo o maua. Whai mala waa o lana upu le nei aso mo I tātou. Ei ale manatu o le tangata I le wala au o le tua. O ne manatu lava le tangata I a te ia. Ao le tua. Ao le tua e na te whaongaina le tangata I le mea fina ngalo ai. Whaftai ai lea I le atua. Ia ona o le awano foi ua maua le nei aso. I tua o le pule laa. Whaftai te enmo mam. E le umapea le nganga fia whaftai le atua o na ulua. Mea umalawa mātou te whaia. O loo mātou I lalo ifo le taita inga o le lua wala awina mai le atua. Me lea leo na mātou fia whaafteia pēr le atua o na o lua. Ia I aso uma o le ola. Tai foi le awanoa o tala moau. Ia au nai foi tua o la lupu le laa. Ia le ali. Tai foi le tua I le whaamalolonga ia te olua mātua. Ia, tapua inga na I ouso au auna, me ise o lātou whaletua, ma lole on sa, ma lole lotu tele, ma lole ngā lue, ia Yesu. Ai me se foi o le tapua ina le au mātua ia o sinsina. Ia, tai tonu lava e whawhiloa ia tu lava le au, tai vinga, ia ele umalava le nganga fia whawhiloa. Foi lau tau whala tāpuai, tau te whaanono manui le tua wā le manui o whaiwalo filimo le tatou ngā luenga. Ia, whawhirai foi le teita inga le sunga le whailau tusi. Ia, me se foi le leadership, me se foi au no lele o no foi le nufole. Whaltua le whailau tusi ne tai au. Ia, talo foi mo le uso foi. Ia, me se foi o le whaltua ma le malangatua I Samoa. Whawhelo e atu foi tatou ainga. Si ainga o si au tamā.
I le tui, ia maiso le ainga o si o tinai, vai sala leo o mafuta tua ili nei tai au. Ua whaia le atua le nei aso mo tātou. Whea lava le mea tātou te anga iai, o lo ta oto lava le polokalame le atua le soifua ma le ola o le tangata. Ia anga lei le atua le nei aso ni o tātou ainga. O le tātou tusi le nei tai au o le Ioane 5. Ioane 5, Evangelia Ioane, taupe 5. Ia, manaia maua lau tusi o na sauno mai le amene. Ia, whain tātou whaitau whaatasi mai whai upomomua. Whaangata mai le sifuru ma le whaa. Ia, tātou whaitau whaatasi mai ei wha mole. Ua mawai ia mea, no o le li tau saminga o iutaia. Ua maliwa e ai Yesu Yerusalema. O Yerusalema le taelenga. E lata lata i le whaitato o mamoe. O Pe tesalona ingoa i le upu e peru. E lima ona whaapalo. Sata oto ai tangata tele o e mama. O e tawaso. O e pipili. Ma e maitino vale. O whaatalitali ai ngai pole vai. Wa o i o naso. Wa lui foai le a ngelu le ta elenga. Man ngai pule vai. Ile ole ua mua moifo. Ino ngai pu le vai. Ua malolo ai o ia ele mai na mai ai o ia. Saya i fo ile tas tangata na mai tausanga e tolunga fulu ma le valu. Ua silsila atu Yesu ia te ia ota oto. Ua sila fia fo i loa onda ia o le mai. Ua fetala ia tu ia te. E te fia malolo ea. Ua tali mai o ia te ia le na mai. Lea li ie. E le ai lava sa tangata na te tu ino i foa o il tae lenga. Pe anga i pule vai. Alu i foa ue mua moifo le tasi a te. Ua fetala i atu Yesu ia te ia. I nā tu ia i lunga. Ave ia lo moega. Ma ia e savali. Ona malolo loa lea o le tangata. Ua ave lo na moenga. Ma ua savali. O le sapati fo i leas. O le mea lea ua whai mai ai uteia i le tangata na wha maloloina. O le sapati le nei. E sao na ave ai lo moenga. Ua tali atu ia ia te i lato. O le na wha malolo mai ia te. Ua fetalai mai o ia te. Ave ia lo moenga. Ma ia e savali. O na fisili mai ai leo i lato ia te. O hai ia le tangata na whai atu ia te oe. Ave lo moenga. Ma e savali. Ai le iloa e le na wha maloloina po ai. A wā wamaliu ese e mu isu. Wana iai le motu tangata i le mea. O mawai ia mea. O silafia o ia Yesu le malu malu. O na fetala ia tu lea o ia te. Whauta wa e malolo. Lo oe. Awe te toe anga sala. Ne yo atu ia te oe se le anga sili le na. Amen. Whaftai Yesu i lau upu mo i mātou. E moni lava e su el tangata. E whai tau lau a fionga. Mātou te fia whaalongolongo i lau whetalai mai. Whaamanuia le whaalongo au tangata. Tai le whaalinga o lau upu. E meiso lau whaunga i lungo le neipu le laa e au nai. Whaaftei tele lava Yesu. Mene. Te ilo leo tatou whaitau le tusi. O le tusi lea. O lo tala noa i le whaamalo longa i le vai pe tesa. Au te fia tala noa i a te oe se whaitau po sina whisili lai titi whapea. E te fia malolo.
Le ai se tangata o tangata ia na o I lunga o le vai. E le fia malolo. O le wha moe moe tu tasi o le tangata na leina alu I lunga o le vai. O le fia malolo. A o le vai lea. Whai mai e iai o na wha paolonga e lima. E wha tali ai tangata mama o e pipili, tau waso, ma e pepeo lato tino. E wha tali la, se I saule angelu, e ngā epu le vai, whato a halu leo le tangata iai, wha malo loa ina. Wa e tau I loa atu le mea neina. Se I longa e saule angelu e ngā epu le vai. Whai mai la, o laeta oto ai ma le tangata ua tolus furu walu tausanga. O mai. Whai mai leo le tala na wa ai atu ia Yesu. O na fesili leo Yesu. E te fia malolo. Whai mai le tali le tangata lea. Lealiifano e le aise si e avea ui le loi le vai. O le mele le tupu I le tangata kerisiano I le taimile nei a lai o na le malolo tātou. E tātou te iloa Yesu, ai tātou te le masani a Yesu. O lea iloa e lealii le Yesu, e te iloa le tali. Lealii e te iloa ina le tali. Na e te iloa ina le toa inga tangata lea. E iloa Yesu, e le masani e. O le tasi lea whaapongai e alai o na tātou tuai o na malolo. O le tātou le masani le lei a keriso. E tātou te iloa, tātou te le masani ai. Laeta oto tangata I le whaapaolonga e whaatali le o I le whaamalolonga. Te loa manuia lo loto e lo whaitau. Whaapea, lango le pe tesa le nei ale maola. Eliem, o le pe tesa le ale maola. E alanga e saui nei le pe tesa o le maola, e te manao e te fia malolo. E le eise tangata e sau e tafao I pe tesa. E leo se fale tafao le fale lea. O le fale tapua I tangata I leali. Masa ili ma I le tangata I le whaamalolonga le atua. Mea nana tātou o mai ai, tātou te le malama ma tātou le masani a keriso. E le umianga e au I pekesa. Ai e masangi a keriso. A whai o le whaapaolonga le ua tapena Yesu, e sulu whai mai ei tangata o le lalolangi e malo lo ai o latou tinga, e le ngata o le tino a o le anganga. Tapena tātou. Langa e ngā solo mai tangata e fia mana o e whaamalolonga. O le au o le whai au le au talavou. Nā laina manuia lo loto I le mele. Na sau noa le whai au I le whasi upu whaapea. I can decorate my physical body. But I decorate my physical body to look beautiful. But you guys can't see my spiritual body.
body, spiritual person. But it's easy for us to decorate our physical person, physical body. I say, ako masangi ya. Me ngā peua, wa tumu ai le mele, le mele pe whaafolinga tangata. Ngai tau mawhai tangata I teu whafo. E mana or tangata I whaamalo lo whafo. Ia manai ele wa ai mai a tangata. Makua le popole ele makua mai ki ngā hinga o le anganga. Langa o le whaamalo longa le no utala noa atua I o te fiatala noa atua I ate oi. O le whaamalo longa whaale anganga. Mea la nere no whai atu oi. E te fia malolo. Langa ti ngā lava. Ona iai a tamu ma ewa I whaato anga I e tena. Tū iai le mamalu o le atua. Tū iai le vi inga o le atua. Ngā makua a peise a kua a kamu. Ai ngā mai lo le anganga o a tamu le mele o le manao. Ma mai a koa I a malaulangi. Langa o le mai o le anganga, I whainga kāia ngā iloa. Langa o mai o le kele ngā whahinga I le anganga. O le mai o le whaamahoni. O le mai o le leu stai. Wa o mai ngā mai I a tamu. Ua maulu le anganga o le leu sitai ia akamu. Maulu le whaamahoni ia akamu. Lean mena whanau mai ai. Makua whangau mai ai le angasala. Ngā makua ioo mai ngeheiri. Le makui kui o le angasala. Aisea. Ua le matahala tangata. Au le mea fo I lea e a whaina ailo tātou tangata I tutonu. Ona ua tātou lei loa e tātou. Ona whaamalolo ina I tātou. Whaamalolo ina lea. Up. E ke le ka walu e su e mai se vai po se fuafua singa e mili e lo tangata le totonu. Ngai ke whialu wai ma le fionga pa ia le atua. O le vailna. O le vailna. Me lea lai ono o manao te whaamalosi atu le mele. Lo wa inga I ake riso. E manao mia le whaamalolo ina o lo tātou tangata le totonu. Langa lai anga mai ke riso e watu oe. E lea watua whafo. Pe au le lei whia whafo. A mai kokong. E ke lea. E kei loi le tala Yesu. E sau e watu le ka le si e le se ila, le se pona, le se manunum. O le mai langa. E le iloa atu la e lo uso, le mai ngai ke whelua I ma oe. Ma kou le iloa, ma le mai lo whelua I ma. Ngā o le atuha. Mea nai ese le ma nai o le melea. Focus lava oe ia. And maintain low spiritual person. I say, Yesu la le sau. Wa lata mai Yesu. Whapela le ale o ngā kake whaatali. Ai sau Yesu ta te leo. Lango le tatou whaamoe mohe le ngā. Kau ke whiola I le laulolangi ni. E ka kau ke anga le tatou ai le langi. Le ale mea fia o le laulolangi le ai. Ma ola I le ise me mali e loloto. Ne ise me mali e loloto. E ia o no ufai atu so o lava ni mele. Le ise mea o le laulolangi e le io o iei lau saidi. Anga o le sau ia Yesu e le file mula o loto. Ana o le sau ia Yesu e le file mula o loto.
La e whai atu Yesu. E te fia malolo. E whai mai. Lawali e le se si e vea una lo le vai. E whawhesanga i male vai e whai mai e le se si e vea i lalo le vai. Wawa ai le matua i te leo le a whaina pe a tatou le masani a Yesu. E ke whaasanga i a Yesu, e ke whaasanga i langa upu, e tautala mai lana upu. Anga e ke whelua i maia. E ke whelua i ngase lava. Ai sea. E lei e mauale leile. Le pongai o le wha malolonga. Na wha matala e na iuso ia sa o Israel. Whai mai o le vailea. Mai lei oi petesa. E alu wha pēngei ai maua loa. Te ero pēnisi o tātou no Israel ue. Malama lama ni mele. Lona winga. Ele mawhai ngalu e se pipili. Ele mawhai ngalu e se tawaso. Ele mawhai ngalu e se tangata upe pēl tino. Ala e tautala mai ate. O e ma tautala mai ate. O le tangata e pipili whaaleanganga. O le tangata e tawaso whaaleanganga. O le tangata e mai tino whaaleanganga. Me la leo. Whawhitai fo iwo. Ta mala malama atu I lea mea. Whai mai e maualo lo. E le mawhai ngalu e ses. Au te manatua au te le isaune. Ni usila. Whaalongo e launga le Samoa. E le angan mora pai e. Pore amena le oso e mora swimming pool. Nga le oso ai ai. A le wha matala mai nele vai. Runga winga e oki pe aoso i. Tōtau maua mai le mea. Ese le mana I on me lea. Whaahali mai o Yesu ia tātou. Whai mai la I leo le tala Yesu. Tango la I lau whala. Tōnunga, savale la ia. O le ata o le whala. O le ata o le mea, o le anga sala ua levana e nofo ai. Levana e ta oto ai. Levana e polonga ai. Pea o nau whai atu. Lea ua ia tātou ke riso. Lea ua ia tātou ke riso. E ke le ka walu I lalo e whaakarikari e kai mea sau waile angeluanga e pur vai. E ke ngofo a oe mga e pura vai ngai a ke oe. Mea nganga maa ngai aile. Anga le alu ke riso. Longa winga kau ke oe su e mai e su o I utai e sau whetatu wha malolonga. Ai ina walu Yesu ai avatu ia te oe le pule mana. Ina ua e ta lia o ia. E koe ola oe, ke riso ngau ola ia. Le vai ola. Ngau ai to tonu ia te oe. The living well. Le vai puna le ola. Nai tonu ia te oe. E ke le kau koe halu. Mea ngā whai a koe. Au e te nofo le pe te salmaola. Ai e su e wha malolo mai soroi. I lunga o Facebook. Au e te su e wha malolo mai solo. Mea ngā lainga o tangata na malolo a koe o koe kaka ai whafu. Tu lau aranga ngana. Pi whai ngō fia aku ngō kwango whaasao whapea. Pi whai ngō fia ina e malama. Au kango nge mili aku. Whapea. Ui le te lea lava noa. Le te lea lava noa. Aisea, ele mawhai ele wha malolonga le na ave o ele langi. Sei longa e malolo tonu. E mawhai ana malolo lo rima pe. Ia, ai le malolo ko kongo le loko leanga.
ia ngai la la mai ala ia le ai to ka ko e au le ia ma fika au to tonu ia pe o le hale halu ko kongu a malolo to ton ele fisiring ia malolo fa ke le ka su e fa malolo ngolo tino pe a fa malolo to ton Lela watu ka malo umang la waham mo ku fala le kio a fai mai Yesu ai fia muri mai amor sakaulo kangor sakaulo pick up your cross follow exactly the same manmela pick up your mat and go. Awe ka mo mai. Ike wa e fa kali or sakaulo. A le fala nga ke ngofo ai. Ma e polonga i nga fala. Wa leva nga kaunga e alwe amo makia i lapis. Ala fa fela nga sawe. Fia amor sakaulo ke riso e o le fala nga ke ngo. Ele ma fainga e amo. Na la wam mo por falar ka malo. Ui! Por ka malo. Ko luz fu var ko sanga solo ko vai la. Al wala al ka malo marolo. Sole, oi nga fa malo lo. Lo kan fa makala ku ya kala fu ngale fengo finga ma. La u mata so fai tau. Sole, on fa malo lo oi. Wa sio kan kala li o. Vai mga fa malo lo. Le fo wa ko sa uma le fala o malolo ai fa mai o tanga talai o ele I lo la fa mai o le allo le atua soifua na ia fa malolo ma sau no mai atia e tu I lunga la fala amo la fala mo walu o malolo pa penga umar soifua mo le ola le tatu ti e uma na fai le atua me le leimo o e fai me le leimo Uma la ia wa ku Yesu kua ai mo e ruma me ngai halai nga halu le olang nga ma ngai le olang ai uma fongo vai ku pe wa wa pa tu tato ai nga tael ni fele me fa ngai o le atua ia mo le vi inga o le atua lo wala ia fai o se me fai ngā luenga e vi ia ai le atua. Pe makau kia lau launga, makau kia lau sea, makau kia lau siva. E malolo ina o tonu lea te tala noa atua. La le la aku Yesu or kunga mau. Ai hangi mai he. E kama whangala wa lewa nga mau o kunga mau. Sa ua wha palas. Wai kau maua mai mea ngai nga. E ulu fie ke mongi e wha o ngā e ke mongi ai masangi a Yesu. E kei loa le tala. Whai menka moe mai ma wha pa u ma whai aku a Yesu. Awa fiu ka ngaka e kau whaafile mu. Fiu tangata e tau whaafile mu. Ai malama lama le lei a Yesu. Le ki o awhai meriki apolo. Mau ke lo Paulo, mau ke lo Yesu, mau ke le ro oto. E lango whai aku ia malolo ina lo tangata i tonu. Ele saufia ai me le hanga le li o lalangi ati oi. Le ale au wala e sau ane whiri. Le kai lava. O ngā manu mā lo le whili ati oi. Whai mai kala tuspa ia. Whai mai a tamu e te ai maritinga. Ai te ai male afu. Ewa e te whanau maritinga. Ngata e te so solo I lo manawa. E te ai le efu.
La le koe kaukala e koe ai lava kako le li o lala. O le mea nā le ngata le whai kaimingai. O le whaaleanga o le lalorangi. Whaaleanga le ka le sia ke riso. E sau e wha o soso. Vai ti ngana e nofor wharesa ma lingi o loi mata. Tangi rumo le atua riinga. E ke laku lava le awar kele. E oso ange lava le. E oso ange lava le ngata e mumoni ange se mea te oe. Mumoni ange le ika. Mumoni ange whaali. Awane ngalo ia te oe. O le whaali i e whangau mai ene ita. Ar kala le atua e le whioa i mas tangata. Whamorunga long norto. E alanga ita tangata o le whamorunga. Ai whai mai le atua ma te le whioa i. Mas tangata. Whamorunga long norto. Whai ngō whia i o le talanga le atua. Ai whaalongo kua wa e whaali. Whaalongo kua hika. Whamaulalo. Whamaulalo i le li. Se tofu ar tangata malana me se i le aso ma le aso. Ai ai tō anga o te whamaulalo i le li. Lei se me ke pole i fu. A o ngenga e mahlama lama ma e masangi le li. Masa aungi nei la mau mai tuloua. Tō mai matimu. Sau ore kim. Koe ngā kim nu fo ngale. O le wha malulu mai lava ua le sau fia mai. Nau lifo sau whainu foha. Le kapa sakata. Mo se ke la masakata. Loko le mamasiki le pa. E loe, le I le vaa e. Ma tū malti. E alango whai atu I ate o I le mele. Angau ke manga o I e loa a wala o le atua. Ese a wala a le atua. E whau o I lo tangata le tutonu. Ena e whaalongo le whaingo le tala lea. A e tau tala ngana ese. Le te tala noa I le atua. Ma ngai ke le makfon talo last week. Laku al fai au. Pasta tupe. O to inama. Fai au fai mai. Tato ta talo umai ngana ese. Kai mi le lao mai. Fa apea sole. Fe ua levan tau na fai. Laka maseke le posa. I say, sole esel suambalie. That's how I maintain my spirit. O le mea ngā le whawailo uanganga. O le ale mea o te whaasanga. O ke whaasanga lawa le tautala ngana esia. Ke whaisao ai le atua. So se mea. Tāle tolu. Waweao le kapasaka la masoko. Ropo siaka tala mase. E kele aku re kai mio kaukala ngana ese. Tai me whai tau atus pai. Nanga wo hui loa. Wo malama lama I alo le ali. Le alu aku I o wo mang wha malolo. Ai o maika male masalo salo vo ngai. So le, o inga wha malolo. O e kei lor sa patine. Whalongo. Ki kilo iai. E tausiri sapati. E makua le iako. E fia e tausiri sapati. Whaama malur sapati. Makua le popole ai la whaingoton. Le ali mea lei fuanga whaama singo po inga wha. Whaafetai le ali ua malo losi auso. Tolu se furu walu tausanga o taoto. Ale nge ua malo lo aku ale ua whai ere kala. Mea ngā awha o la ina tangata e to tasi lalo le lalo langi matono lok. Paki angelu e awhe lang. Ai awha o la ina tangata e tonu o le loto. E le paki.
E whai me pole afo le umi le sau. Pole afo le umi. O le aipia ia, o le ai maruanga ia. Ka alofa, o ke masangi le leia ia. Pole afo le umi le sau le lotu. Whai lau wha paolonga. O se wha paolonga e mapu iai le nā tangata. Whai lau wha paolonga o se wha paolonga e malo lo isi nā tangata. La le la ua sa vale ku. Pa ia ku nga Yesu, ai le la amanang kama. Ai ma Yesu, ai. Ai. O ko yang sala. Fe lolo kama nga le nga o ye mo muor kama le la ko la. Wa ka mo wa me. E se alo malo lo il tino. E se lo malo lo il anga. E ala na polonga lo tino polonga lo anga. O ta watu ya te ol mena. E ala na file mu fafo, file mu ton. E polonga lo ton, polonga lo mfafo. Al kaiming e o kako. Ko anga nga e pur vai, aka wika nga e pur vai. Oi le vai ola nga ua yate oi. E ke le koe ka walua i sala elu e vai po fe petesa. Le petesa lea. Le tatou petesa leua. Tu ia yo tatou matua, ta inga tatou petesa. Ai oi ke ua paua lau whasoa lekio. O ngai sau le whaiaku se wala au. Ale nofo tatou matua. We still under the leadership of our spiritual parents. Whea lava le me te ho o iei lau whaongaina. Ai sea, e iai ala taita inga iso se mea. E taita inga lau ainga, e taita inga le lotu. E le whapeke malo loho loha, e le ro'o mai lola. E le whakaikai mea whaifo e le siles. Ka ko ke le ola le mele o le ola whakaikai. Naleng sa ungo tata ma last week. E tangata na whai mai atia. E tangata whai mai. Kei lo, oi, se whai au lenga. Lina la unga i tatu. Whai mai, ei le mea nai. Nana e tango ata. Sau umai lunga ia settlement ma mea nga. Sau lore la unga. Whapea. Whai mai lo mafo whau. Yesu, whawhetai altu inga tangata o ele malamalama ia me o internet wa ia mai maa. Awa anga o malamalama. Nana papa ia moe. Saulo foi la ia le i. Thank God for the anointing upon me. Ai le lo le mele le sau ia la wa ko le mele le. Sakaka. Ela no whape, ela na manuia ulo toi mea. O ngai a tatou matua. E le kau whai a kua se kala i ngā mea. Tātou te whai tau le tuspa ia. Tātou te study ringa le tuspa ia. But we're waiting for the God's revelation or the revelation of God's word. La ua. Pai nganga umanga whaiako o Yesu. Alai au koe ang sala. Ala waru ka o Yesu oi. Le wari anga suea. Le kangaka nga wha marolo. O Yesu la le nga wha marolo nga. Oi ngā le ngā amaka mai nga suea mai Yesu. Kanga whai kawangia nga ilalom. Ngā maka nga sa ili mai Yesu asia. O le mea le leina whai e ke wiso. O le ale mele le e whai e lesi o uso, whai e lesi o tamama, lesi o tina, se e kango e support. Au e ke alu whapea, e po whewho i me ngā lomba i se tupe o whai e le la mea.
That's our mindset. O tātou mawhauwhauanga. Kau ke mawhauwhauanga whapea. Ke nganga kako I loa le atua whohai ma le atua alofa. So le kari kongu ai le whaonga ino le stangata. Kari kongu ai. Le mea makiwa I sa moa ai. Ngofo le whale o oi. E ki mulo aku kulu ai le sipiko kamu mo e le sipiko. That's why I never forget my small beginning. Mea ngai, I thank God for my wife and my kids. Paftai le atua no lo tō luma lau whāna. O au ke rewhia lava lava fau ya so. Ke rewhia maawai. Aisha, langa ngō mā sangi le ie, afu le ie, sulu le ie. Le ngalo ya kiao. Le ngalo. Au ke whaafetai se tō lua. Langai makua ma mawhai lo ko lua lo wala awina. Lo ma wala awina. Au. O ka maki usuru ie. Me fo leo ke reka ke opo pole tu loa. A walu ai pulko kingi ke halua. A mai ne la masai va kusale pulko kingi se va tu lo. Fa mai ngai halua fa pe ngam ko kingi fa sipi. Fa ku nga ku da lo va pungil pu. Aisha, awale ngalo lo amatanga iti. Lefo ua wha amalo lo siaus. Tolu se fulu walu tau sanga upolonga. O ke lei loa po ua se fulu, po ua lua se fulu, po ua tolu se fulu au tau sanga i le wha alotanga. A ngai ke ka oko lava ni ngā mea ke ka oko ai. Ngai ke polonga lava ni ngā mea ke polonga. Ai leo le fina ngalo ngao le atua. E mana o Yesu, se I fai se ai o lona toto lele nga malingi lunga sa tauro. Awange I mama ia ka kou le wha sa tauro ino o tatori. Awange I mama ia tato. Aisea, o le nga sau e le aisea nga sala. Awa kau nga sala inga aisea. O le mga oe la vehai mai oe. La vehai mai au mai le mea ki ngā ngai te tau totoa. Mai le mea sa au tatou polonga ai, fia se furu tau sanga. Lea whako as furu tonu o tau sanga i whaorotanga. Ki ngā ngā whaonga inga ueleri, ai au ngofo I luma o le atua ke kangi. O ke kangi langa ke makua I au le aingia upu e wha makala I le mea whai e le atua. E le ma whai a upu. E le ma whai a upu. Na wha matala le mea na whai e le atua e tia. Na lawe hai mai e ia ue le atua. Mai le polonga o le ola ai kālafu. E whawha lesi ai kālafu I lunga o lesi ai kālafu. E le loa e lo ko lua. A waruaku ma pei mengi o ka avale. Ke alu e ingu e pia ingu uma. Uma le vai asonga. La ala ai lunga pule. Boss, how are you? Can I borrow $200, please? Wai vai leolang. Wai vai leolang. Aua uma ko ai ngā penke alu iei, ele karia le leanga o le ingol pekop. Wai va ai o kou lo a inga le mengo ka okoa. Wa kou va ai le falanga o ka okoa. Fia se furu tau sanga o ka okoa le fala lea. Levanga o polonga. Levanga o polonga. Levanga o polonga. A o walu pei e lesi ko alua tulou. He alu kai vai aso, halu kai koru aso, whako ai roi ele ainga, koru marwhanga.
Wako wa aile whalanga uka oko. L.E.M. wako wa aile whalanga uka oko. Mei pi o e ngofo mai nei tai au. O e ui le mea lenga o ui mai ai. Lo wa inga he fiu e whai le lalolangi. Le ai se mea e kasi ngā o maua le lalolangi ngā whaamalia ina lo loto. Anga o le sau ia Yesu. E le manguia lo loto. Ma manguia lo ainga. Me le makua yo le popolea. Pe le kupe o keua. E whai ale mea, whai ale pest. Ai se a, wa ui loa manguia o le atua. Ako a umar whaave lavel mako a inga polas tofi. Ai veli aku kangaka. Veli aku se uole o fala. Ai pasta, tangata ngai lako e mga, oi whakaulau ka avale. Lako ar kangaka markea se whakau ar ka avale. Oe kau maua mele mele. Koe au mai ele a kuar kupe nga avese. Le al mele wanga lue mai ele atua. Ole kangaka e ola e wha moe moe. E le koe mangao e koe wa aile whalanga ka o koe. Aua mangao e wa ai pea e whi awar sa tauro ia soma. Whi awar sa tauro. Whi awar le hola moe. Le ato le toto le tamai mamoe. He wala vea ina taua. Lo wa inga le nei tai hau. Le ale whalanga e ke ka okoe. E ke fia malolo. E ke fia malolo. E leo le fina ngalo le atua. E ke ngofo mai ma e ngofo polonga i pia whapena. Ale ngofo yaku. Wa ele alu e wa aile vai i petesa. A ua sau a Yesu ku waku i kokongu ya ke oele vai ola. E ke le koe saufo ia waku se whaife au e nga epu le vai ngau ya ke oe. Ke ngofo a oe manga epu le vai. Aftai le tua. Aftai ten moa. Aftai lau lo talo. L.E.M. te wha malu si pēl mele. Yo tato malama i loto tato matua. Whainga tāna e malama i le loto ke visope ele malama i le loto lau te tai. Au ngā fo e whaingo fie ina malo lolo tangata le tuton. O lo nofo i lalo le te inga. Aisea, o le puna vaile na. O le puna vaile na. Puna vaiola le na. E te malo loai, ma u malo loai. Ya, tu ina tu ya te. Ia leri. Hallelujah. Sing Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus.
up your hands and sing Jesus. Sao loto CEO tato lima. Let it be to life for you. You are welcome to stand. Saita e tau o le fale o le alofa muti vale o le atua. Saita is the house of mercy. O le alofa lea ai vai whainga o le tala. Na mua wha amalo lo le mai. Whato a tau ai lea I le si aso. Le leanga o lana o langa lana o lai. Whapea ue latu no Yesu whai mai. A le maa ngalo la wanga sala ke le maa lolo. But he healed the sick man first. Almana ia ole tala lena la ungal faithau. Taylor, Jesus is the shortcut for God's mercy for your life. O Yesu, o se awala matua sili o na pupu, e o atua ile alofa muti vale o le atua I ati oi. Anatuli neile pete saita lea, e te alu e nofo I lalo le whapaolonga le na. E ona nofo umi ai lea tangata I le tolu sifuru ma le valu tausanga. Me voi lea, e se le maana I o le fesili na Yesu. Ai se aia laina umi ni tatou whaafisanga I ma mea whainga tau na tatou wola. Peisea I ele o whaalongo mai Yesu I a tātou. Peisea I ele o iloa Yesu le mele tupu I tangata. But if Jesus is the shortcut, elona winga, o oe a ia, o a ia la atua iai, ale mea ia. Matua tele vave ale mele mana o ile atua I a tātou. Ne ngata umin ta oto I nai le I o le whapaolonga le nai lima whapaolonga ai vai mai o le fale o le alofa muti vale o le atua. Ua te I ala tangata le vai atu sa wai Yesu whai ai. Why are you there for so long? Nale me wa umi ai na e whaasanga I le na whainga tae te whaasanga I. Ia leo na e whaafonga tu nei wa lewa tele na ola le whaife au I se o langa le. Ai waila ia I na pai mai ia Yesu. Ai waile sui. O le winga o le tarawani, a whaatala mai le whaife au na o langa tuai. O isi tangata e I au te le tali tonu. Ai sea, o vai atu le au le nei o le whaife au. Le maa nai o lona wala au ina. Once you meet Jesus, e ke whaasanga sa olo ia Yesu, o mea ngā umi, o makua I pupua.
o mea na tuai na e maua so leo le vave ia hai sea ana se tangata le atua e whaamangalo o mole nga salaf ka whaamangalo le ma o le wingala la utala voi le e te mana e pe te salo wai o le wingala tala e te mana e whaamavave Yesu te leo mea le lei mua lo wai e te mana e ta hofi Yesu le pe te sa o le mao mo ia o te mana o ia mana ia le fai pese ia mana ia le drama team ia mana ia le waunanga fai fe au te akono whatever we do, but my prayer is to keep Jesus in this ministry. O lo wala na mana melna o te le popole Yesu esa ula unga o te le popole I le belea malea o mo fa fita uli. As long as we are on this earth, we face all the problems. Mevole nai te malama loi le lua mafutanga lata ma Yesu. E ke feel sorry tangata lai whaasanga I mea whaingaka. Na tolus fulu vanu tausanga. Sawa Yesu fa 5 minute na tu unei se ilonga si e se si ole vai sawa ele tinga ina taula talata ole vai ele tinga ina mana o miese tangata fisosoani sauva mai ele si ave au sawa Yesu shortcut le mea mai you don't need someone to help you, you don't need it. A foi la te fa wa ele o langa le mai tau apa solo fisosoani atu ai ia te ai fisosoani ko ai ia ke oi ma ngai ele le upo le atu le tai au tato wopo o ia vavenga pa I mai ai le atu ai hakako mele au te sau mai fasanga foi le skangaka langai e kafe mai ma mele le te le ai sau o ke fasanga ya Yesu. If your everyday life is to face with Jesus, wow, la watala amu ia oi e alanga e makiva umi o se se o mea ke fasanga ya. Hallelujah. I'll open the floor for you. Come, the pastors will pray for you. So swani mele fasanga ya so ai vai fainga kala u fangau mai faali so o mai hita uma unga le palpalao lo loko ya so. If you want a shortcut, leo tala tu lava no tsa wai talo ya lata lo tua ya te. Whatever situation you go through, there's a shortcut. Sing it from your heart. Yes. Yes. Oh yes. Sumai va venga. Yes. Sumai to for tour. Come and pray for them. Oh yes. Yes.
tiakono ye ngā lue. Please pray for them. Pray for them. Pai mai fo ye o tau ma tau talo mai. Let's work together. Let's work together with the pastors. Oh, wonderful Jesus. Hallelujah. O lea fo ia iai le tae ao le nei le vala au a fai o se taimi mua mua lea ua sau se vala au whape nei ona ua e manao e lata lata Yesu ia te oe ua e manao e fai Yesu mau alii mau whaola ua e manao e talia Yesu o ia na te au maia le alofa muti muti vale ia te oe o le avanoa le nei. Hallelujah. Lea o fai atu le tatalo. Ai te whaataitai mai ai. Whaamole mole. Le kalesia. Te mana e whaaloa loa mai lo ao inu manei e le tamai a vea lo inu mai I o ai lava la tou o la te talia Yesu mana e talia Yesu. Church, I want you to stretch up your hand and pray for them. Te talo mo la tou. Hallelujah. Whataitai mai te talo le nei. Whaafitai Yesu I loa lofa ia te au. Ua o whaalongo. Ua o langona lau upu. Yesu Keriso.
Wa ua tangata ngasala. Tele whaafita uli o te whaasanga iai. Lo ua tua. O te fia tau tino I le aso le nei. A vea o Yesu mo ua lii. Ma o whaola. O te tali tonu. Na e maliu mo au. Yesu Keriso. Whaamangalo au le tangata ngasala. O te fia au auna ia te oe. O te fia lata lata ia te oe. Yesu Keriso lo ua lii. O oe lava o lo whaola. E talia e lo loto. Yesu Keriso. O lo tupu. O lo ua lii. O lo whaola. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Whaafta Yesu lau whaunga mamana. Whaafta lau pa I whaapitoa. I lato uma ua lato talia. O Yesu Keriso. O I lato uma lava. O te tau tala I lau whaamalo longa I lunga o le tamale nei. I le suafa o Yesu. I speak your healing upon him. In your name, Jesus. Tau tala I lau whaamalo longa. Tau tala I lau pui puinga. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Hallelujah. I break every curse upon him. In the name of Jesus. Hallelujah. Set him free. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. After Tama, Taylor Famalo Longa. Taylor Famalo Longa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord, for your touch. In the name of Jesus. Taylor Lofa to Noah. I've Taylor Muti Vale Olofa. I've Taylor Famalo. Lunga lau kalesi e matou malabali le taiao after lau pa I whaapito. Hallelujah. Yes, there's healing. No other. Restore us, oh Father. lau whaafitai le tua. A fo ia tu leo lau whaafitai le tua ni nei. Holy Spirit.
Kaftai le muti vale o lo alofa ia te mātou. Kaftai le alofa e tunoa mo I mātou. Kaftai se saa mai I o mātou lunga lo alofa sili ese. Kaftai te talia le tangata angasala. Kaftai te talia o mātou tangata mamai. Ma tangata e whasanga I whawhitauli. Haftai alofa tunoa. Tuina tō mātou wola I o ao moni lava. E le mawhaina mātou wola manuia e au noa ma oela mātou atua. Haftai au whaamanuianga mo tangata I le nei tai au. E te whaamanuia I o tangata lo mātou atua. Tuina tui lātou e o mau manuia lo mātou ali. Ia te oe lava le vi inga e whawawau. Mātou maua le loto e whaamangalo atu I o mātou uso. Mātou maua le loto, mātou te whaamanui atu I o mātou uso. O ai e ita mai, ia mātou loa le lofa tu noa mai a te oe. E mawhai ai o na mātou wola ina le o langa I le alalolangi le nei. Father, we thank you for your mercy. And your grace is sufficient. Haftai no mātou atua. Tuina te lau kalesia e o mau manuia. Ia I o mātou lunga lo manuia. Le atua le tama. Le alofa tu noa o loo ia Keriso Yesu. Mafutaina I mātou e loa nganga pa ia nei o le whaavavau lava. Tātou alalanga whaatasi amene. Whaamanuia lo tua oi. Ya, ona e lala mai lei lalo whaftai. Ile fale Jehova, si o lima alanga isi o na ile o mafwai ro umalosi a ole atua e fama oni fana talofa isto se isi fai iai ele wasina tata fa o popo iai siva loa ma Fatia ya venga, uane mawa se saolotonga, saune no ave ile ali, awa e avandoa, iso se taiki, saune ya, so mana onga, tu ina te fa fofo.